Siemanko moi drodzy, witam wszystkich pięknie, serdeczne łokietko. Nawet 5, gramy w Wormsy i mi się Worms sam ustawił. Ja jestem Niklaus, to są nowe Wormsy WMD. Tu są moi widzowie, w prawym górnym rogu można zobaczyć ich na czacie. No. I kurde gramy. I gramy mega wielką grę. Bo jest nas aż nas raz, dwa, trzy, 4 teamy. Było więcej przed chwilą, czy mi się zdawało? No. Można kurde pozdrowić swoich znajomych teraz, czy coś. Na czacie to będzie widać na YouTubie. Także no, tylko tego. Można miłość wyznać, można kurde serduszka dla YouTuba dać. Można mamę pozdrowić, można tatę, babcię, dziadka, ciocię, wszystkich. Dobra, my się tak jeden damy taktycznie tu. W ogóle warto też wspomnieć, że mój team nazywa się Subowie. I po prostu robaki są nazwane imionami moich subskrybentów z czata na Hitbox. Siema Bladakowski, witam. Tak jest. Moi nie mówią po polsku, po śląsku też nie gadają. Także będzie grube. Na 4 teamy jeszcze tutaj nie grałem. To będzie dobre. Schowajcie bad plagi. Kocham cię jako streamera no homo. No homo można się kochać. Ale... no. Cześć Abax. To jest tak zwana faza zaawansowanego planowania póki co. Mega zaawansowanego. A new beginning. El Chica Matadore. O, jak dobrze, że mam suba na YouTubie. No, sub na YouTubie bardzo ważna rzecz. Kurde... mega istotna. Orzech surfuje. Bardzo fajny nick. Kurde, ja takie lubię. Oryginalne, atomowe delfiny, surfujące orzechy i w ogóle. Ile tu kurde będzie Wormsów? Patrzcie na to. Patrzcie. Yeah. El Chica. Ile tu jest kurde tych. Zenek z akcentu. Lumpy sausage. Ja, spocony Roman. Oje, co się dzieje? Bambudia. Pa. Będzie akcja. Pozdrawiam Nefsona. Nie wiem kto to, ale pozdrawiam. Pa. Ja. Co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo w tym meczu? Ile tu jest robaków? To jest kurde masakra. Poopslingers. Jak... jacie. Pa. Zenka walnie. O fuck. Ja. I Maciek P8 wpadł, kurde. Ja. Zenek z akcentu na mnie wleciał. Na mojego Maćka. No.
Niklaus. Niklaus, kurde, Niklaus gra Maćkiem teraz. Ej, nie mogę... Ja nie mogę wyskoczyć. Siema Dominikanus. Nie mogę wyskoczyć. Maciek! Co jest, Maciek? Czemu ty nie umiesz? Ej, ciulna go. O, ej, dobre to było. Łokieto. Serdeczne łokietko! Pożałujesz tego. A! Wybombało. Przybyło zaopatrzenie. No. Naprzód! Zrób coś! Spocony Roman. Co zrobi spocony Roman? A nie, to jest Mr. Biggs teraz, on go namierza. Patrzcie, coś walnie. Są Co tu będzie za akcja? ruchy! Tibijskie łokie... Uff. Jebaniutki mi... Nie! Sebensora mi spalił. I oto dupca. Bad news travels fast. Ciul. Zemsta. Ja. Ej, to są... Big bang. To są dobre zawodniki jakieś, kurdyno. Skurwysynie, zostaw go. Teraz El Chica. Chica ma takie czapeczki jak Izdinowa drużyna. Z misiem. Chica. Ernesto de la Vega. Nelson to taki youtuber. A, no to kurde, pozdrawiam. Is never silent. I jak odbił! Aaa! Kigupol! Utopił. Wszystko utopił. Całą kurde kolekcję utopił. You do a trade's discount on that? Cracked sausage. Co ten pan ma tu fajne miejsce. Jak je dobrze wykorzysta. O, może być akcjo. Wait. Wait. It's break time. Clocking up. Zaszelątało, nie zdąży. Mortar. LOL. Głupi. Sebensor krzyczy. You banker. Przerażony. New stock options. Teraz kurde Aleksandra. Ej, one nie umieją skakać. Ej, co my to porobili? Ola się nie umie ruszać. Ola, no. Ola. Czemu ty się nie umiesz ruszyć? Yeah. Czas, co, spalucha. It's time to discuss. Albo się wyjebemy. Co wy na to? Wyjebambo. We can still Pa. make a profit. Pa. Nie no, nie skaczę. Kurde, nie mogą się ruszać. Jolo. Here's a stock I'm keeping. Sorry, Ola. O! Ahmeda wywaliło. Aha, zmienili to. To na którym się skacze? Ola ma problemy z poruszaniem, ja. Dokładnie. Inżynier, teraz będzie inżynier spocony Roman.
Trzyma się Mandur. Obżarła się, łożarła się. O, ja się dzisiaj nie ruszą. Do roboty! Do roboty. Ognia! What? O nie! No dokładnie. Be grateful for Głupi gupol. Big Bang often comes in Jew. Aha. No to Jew. tallest flower. Niech będzie Jew. To swing forwards, you must fall back. A, zebrał. A short rope tied Kurde, enough niech porobi, tylko niech nie porobi nikogo z moich. To będzie żal. Może nawet PL. Ostrożnie! A stitch Nie, is caused. nie, jak on to taktycznie, pa, The novice learns much. pa. Ja. Maciek. No i Maćka mi... Just drop it at the site entrance, mate. Maciek. Rest in pepperoni. Never forget the mama spaghetti. It's break time! Silent water is dangerous water. Oh, cup of tea. Clocking off? Sorry Maciek, mógłżeś żyć. Siema Darmody TV, witam. It's break time! Dar Pomorza TV. Is this quick dry cement? O, no, so, la. Clocking off? I'll demolish that. Co się dzieje w ogóle? Ej. Aha. Cygan. Czyżby Soul Shibo? With your anger. Czyżby to był Soul? A I love you so. Ej, Dariusz. Kurde, tam jest dobre, ale ja pana Bigasa porobię. Pana Bigza. A bo... Czekaj. How are the markets doing? I'm off to make a deposit. Tylko, że tam mi... Najebnie. Uwa, jolo. This is what happens when you default. Kurwa, nie mogę skoczyć! Nie mogę skoczyć! Darek! A frog in a well talks to itself. I sold too soon. Ojejku. Ojejku. Tak, żem czuł. No, szło to przewidzieć. Sorry, Darek. Constant dropping. Stone. Ej, to na którym się skacze? Always do your best. Jak... Przecież na enterze się skakało, nie? Albo na shifcie? Kurde bele. Elemele, siema budyń. Who laughs last? Co on to robi? Ja to... Kurde, Ole chce spalić. Ola, jak było blisko. Oi, this ain't no wise. Skok na enterze. No i nie ma na enterze, nie skakają. Do you do a trade's discount on that? Kurde, nic nie bindowałem. To czemu to tak jest? Jak to ugrasz, leci sub. Kurde, orzech.
się może nie udać tym razem. Hidden dragon. Backspace jeszcze chyba. Zaraz obejrzymy. Dziu. Co on mu tu zrobić chce? Panu Żydowi. All glue, no gun. Jakaś bomba, kurde. Easy balancing, love. Ja, prezent. That should loosen it up. Time to invest. Ej, czajcie coś z tego? Dobra, Sebensor. Everything is now upon you. Kurde, jestem najsłabszym It's teamem. time to discuss your earnings deal. To jest tryb, co się nie skacze. Zajebambo. I'll manage this remotely. There is no smoke without fire. Dobra, We're all koleżko. closing. Taki jest wyrok How is ulicy. Roberts doing? Kurwa. Let go with your anger. No. Siema Nightshin. Ej, o co chodzi z tym prezentem u tego Żyda? Old droppings do not stink. Wyrok. Wyrok ulicy Big nastąpił. bang often comes Wykonan. in small box. Zaplanowan i wykonan. To swing forwards, you must fall back. Czarny żart. Może lepiej bez żartu. Co to jest? Co to leci? Ej, co? Co to jest? This ain't a Sparky's job. Musiałem w końcu... Nie! Moje... Nothing like some Kurwa. new hardware. Dariusz. Clocking off. A żeby ci się coś zepsuło Well, lads, look busy. w tym... Kurde... plecaku. Come on, wheel that Rest barrow. in pepperoni. All glue, no gun. Ej, czy mi się wydaje, czy mi został jeden, chciałem powiedzieć Pokémon. Została mi nie, Ola, Put your tu mouth jest, where your money is. tu jest Sebensor. 2, super, Annuity na all pewno to day. wygram. New stock options. No, nie piszcie takich żartów brzydkich. Dobra, Ola. Ej, teraz łazić nie idzie nawet. Co to jest za tryb, kurwa, głupi? Ja bym tamto wdupił. Dobra. 10 lat podstawówki. Uwaga. Będzie. We can still make a profit. You'd missed the floor with a sledgy. Big bang often comes in small box. Good things come to those who wait. A może ja tak chciałem? Właśnie.
centymetry. Miało po tej ściance tak plik, plik, plik. A trafiłem... Jak ja bym chciał trafić w to okienko, to ja bym w życiu tam nie trafił. Nigdy, przenigdy. You don't want to saw through that. Present. I ja, on mu tutaj... Oh fuck. Who's chucking stuff in me cement? Want to feel the sharpness of me chisel? Ale ciulło. Revenge is sweet. Przyspieszenie ziemskie, no tak, no Just a bit tak. of a sight entrance, mate. Ale to dopiero w gimnazjum będę miał, to ja nie wiedziałem, no przepraszam. Wiesz It's jak. break time. Skąd to mogłem wiedzieć, no? Nie mogłem. No, pan Gene Wilder dzisiaj zmarł, niestety. Ale co se pożył, to jego. I call this the jackhammer. Who's broken me jigsaw? Co z tym hopem z rynku bytomskiego, zabił się czy morderstwo? A nie wiem, nie śledziłem tego, nie wiem, powiem szczerze. Trzeba by było poczytać. It's time to discuss your earnings yield. Sebensor. I'm off to make a deposit. Nie po... Kur... I'm worthless. Many parts do make a whole. Big bang often comes in small box. Never do nothing. I don't believe it. I can't believe it. It's impossible. Grasshopper. Śmiechem zabijesz. Ja! Co? Aha, to był taki czepny granat. Czepny. Przeszczepny. Kurwa. Tylko nie w ole. Tylko nie w ole. Lumpie. Hard lumps, czyli twarde lumpy. Mówię wam, tak to się tłumaczy. Twarde lumpy atakują. Kurwa mać. Uważaj! Możesz całą grę podesłać na warzywo miesiąca. Bo odszotować tyle. Dzięki. Is this quick dry Fajnie, cement? żeś mi powiedział. Wyborne. Oh, that's Perfekcyjnie. enough, then we're done. Nie! Kurwa! Nie! Nie! Nie, Ola! O Jezus, aż mnie zabolało w głowie. Ola. 9 HP ci zostało. New stock options. I oto dupca. Nie mam plecaka. Kurwa, takie bronie fajne, a nie mam... Kurwa, jakby coś... Well, that's not a nice. Dobra już, chuj. No tu nie wleci, nie ma opcji. Sebensor to jest mój przecież, kurwa. Co ja bym chciał zrobić? Sam się zabić? We're almost Dobra. closing. Kurwa, zajebę, pa! Pomsta Oli. O! Just wait Siema, till I Alvaro. find me hacksaw. Balls dropping. Tylko żeby on teraz nie zrobił pomsty za pomstę. Będzie buba. A new beginning. Cika.
A nie, Cika nie zrobi pomsty teraz za pomstę. Cika jest we fajnym miejscu. Ma 2 skrzynki, apteczkę. Tylko, że do wrogów ma daleko, kurde, fest. Jak wygrasz Olą, to jeszcze donate'a dostanie. Motywacja jest, nie powiem. Nadal ta sama mapka. No bo kurde, to jest mecz na 4 teamy był. Zostały się 3, z czego w moim 2 osoby. Więc no patrzcie, jak ta mapa jest w ogóle zmasakrowana. Nie! Nie, co ty robisz? Pepperoni. This ain't a Sparky's job. I hate hidden fees. Do you do a trades discount on that? Check out the rivets on that. Ola. Sorry no. All glue, no gun. It's break time. Oi, oi, lads, look busy. You have a monopoly on Ja ujebał się. Kurwa, no ja nie mogę skoczyć. Ja... Ja nie mogę łazić i chyba... I nie mogę latać i nie mogę nic zrobić fajnego. Nie mam czym tam się wszczelić. Pójdzie to tak... Pójdzie czy się zahaczy o cypel? Pójdzie czy nie pójdzie? Wasze te... Pójdzie czy nie pójdzie? Obstawiajcie. Pójdzie, nie pójdzie. We can still make a Kurwa, linę mogę zrobić przecież. I'll manage this remotely. Że Kio jest głupi. Nie tam kurwa! Kurwa! We can still. This market is about to reemerge. Nie! Nie! Może go zabiję. Ja zabiłem go, dobra. Nieważne. Nieważne, nieważne. Udało się. Nie wierzę. Ale, kurde. Kurde. Zabity? Zabity. Toż to bez sensu, panie. To jest bez sensu. O kurwa, tu jest bateria od telefonu. No nie godej. Dobrze, lumpa. Collapsing. Rubbish. Wyjebambo. Sharpness of me chisel. Ej, jestem nawet, nie jestem ostatnim teamem, a tu idzie woda. Just drop it at the site entrance, mate. Co tu się stanęło? Ja, no dobra. Oi, oi, Ame, lads, no. look busy. Interire, ameno. It's break time. Latire. Martiro. Martiremo. Nie mogę tak śpiewać. Ameno. 3 o'clock. Ej! Bigza zaje bebe. Niech jej śmierć nie pójdzie na marne. Kurwa. A frog in a well talks to its. Ta jest, Cika jest najlepsza. Cześć Lotso, witam cię. Ta jest kurwa... To invest. Ej, co jest kuwa? Mama tam nie wdupia nic innego. Dobra. Jolo. Bye, bye, bye. Sell. Ja, dobra, dostał. Who's chucking stuff in me cement? Przeżył. Ja.
szerzą. A new beginning. No co jest zrobiano? Never swap horses crossing a stream. Jezus. Ale nie ciulowe mnie chyba. Too soon to count your chickens. You banker! Clocking up. It's break time. Clocking up. I don't have insurance. Be grateful for gifts. Always do your best. Like water to a wilted flower. Never look a gift horse in the mouth. No. Fajnie. Nikalus. Do you know what a trace discount at? Chyba to je gość. Wykąpał owce nawet trochę. Ja jestem ciekaw, jak oni się tu wykończą. Oh, cup of tea. Zjebał. Ha! Jakby go walnął centralnie, to by go kurde 50 na minusie by był HP. Ja ino ten się jeszcze utopi, tak będzie. Constant dropping. Where's Cika. the stone? 200 HP. I się utopi. A new beginning. Z dupcą, no. Z dupcą. Ja... On ma... No to wszystko. Nie, bo się nie wszczeli tu. Co to? O kurwoniu. An eye for an eye. Requiescat. Über alles in der Welt. Dziękuję wszystkim za uwagę. To był kolejny wyborowy mecz w stylu Niklausa Pierona. Jeżeli wam się podobało, to powiedzcie mi, co zrobiłem źle i zostawcie łapkę w górę, łapkie, przepraszam, i zapraszam na Facebookie i... Ale byłem trzeci na 5, że nieźle, z czego ostatni nie grał. Tyle, elo.